Gilid tinampong ini, makukuhaan sa rong kapihan na kung sa imong pupurbaran, garo ka man sa nasa Siargao, huli sa saindang napiling disenyo. Alagad, sa barangay Bigaaman sa naiyan kan syudad din Legazpi, na pig-apod na Cabana Cafe. Abril ngunya na taon, kan buksan nini sa publiko kan mag-agum na nika asin Andre Año Nuevo. Igwasindang man iba-ibang klase nin milk tea, asin man iba-ibang coffee flavors. Pinagmamalaki manindaan sa indang Coconut Tuzo Island Treat halo-halo, naharayo sa tradisyonal na halo-halo. Kadakol man na pagkakan na pwedeng pagpilian. Si Teacher Arlene Moriel na residente sa naman kan lugar, ipinasyar digdian sa iyang mga barkada. Sure da kaya siya na kung nagustuhan niya ini, pasado man ini sa taste kan sa iyang mga barkada. Maganda naman, tsaka madali lang yung pag-order and para akong nasa beach ang style niya. Ayun. So, tapos maganda yung yung parang yung place sa yung mga lighting ganun. Yun lang. Istorya ni the Mr. and Mrs. Año Nuevo, haloy na nindang pangituroga na magkaigwaning coffee shop. Kaya pinagsikapan ng gandaan nindang Maria Lizar ini. Inimandaan bunga kung sa indang hilig sa surfing. Cabana Cafe po kasi gusto namin yung parang native ng coffee shop. Tapos hilig namin dalawa sa beach. And then sa coffee, combine namin dalawa. Kaya merong Cabana Cafe. May nagpe-perform man digding mga banda na mas lalong nakakadagdag nin magayo na vibes sa Cabana. Inibitahan po namin kayo na bisitahin po yung aming coffee shop dito po sa Purok Tres, Bigaan, Legazpi City. We offer wide range of menu na patok na patok sa mga students and for family and friends. Abangan niyo po yung event namin sa August 16. Pupunta po dito yung Coffee Green Island. Mientras tanto, bukasin datu yung alas 2 din hapon, sundo alas 10 din Banggi. Puon Lunes, sundo Domingo. Para sa mga baretang Tatak Bicol. Tapos po ako sa Cabana Cafe. Danica Garcia.